Nyəi, sabu ghə rəm eshi ghəlaŋ ghi. Kədən wa:ilɗi ŋəwo Fraydey. Kə shi ke kwaye, fum ghai wo kə fi:r, kə yake nco wosi ba mə ba a ntsəki a ba. Vəsən lo yuran ɗi nayoŋ, a sa mai kə fi yi vəsən a yu. A sugəni nasaŋ, kə kfən nayoŋ lamtsəwo kə juŋ. Ɗom a shei rəm fan ka. Ŋwa ntir mbi yi, wu fə fa ŋwa Sirack. Nzam ke nco Samba, ŋəm kwaye, ke fa ŋgo ye ba dəde me, ŋgo ye nco mo'on yi vəm. Sa'aka wo juŋ wo shi ghəlaŋ kə fə fuŋ. Ŋwa mak, nzam ke ntu fu, ke fa ŋgo ye nco si kwaye yi vəm. Dəde me, ŋgo ye nco vəə ŋəm ba. Nsaaftang, a yuri Joon wo ŋgaa wa yndzəv. Wuri ni na yu leŋ, Jesus, virə vidzəm. Fon hero yusa. Wiram o wa suuy, ji Jesus, vəndəra ŋkfə Joon wo ŋgaa wa yndzəv. Mbu bə fəən ni fok pu. A ka nyu ka kə yin, bə wa kera vitaa vi. A shoʼa virom veben. A mo suuy keb ji dza ŋkfə Elija. Mbu bə fənen ni. A mo ji dza ŋgaa ntum nyəi wo mo. Mo ve foŋ wo. Heror, yu vinyo vin. I suuy kfə ji dza Joon wo ŋgaa wa yndzəv. Mo wu ni shoʼon kitu. Mo wu fəən fok pu. A kiɗə ji Heror ye kutum wuri a ko Joon. I fin, i laaf bi Herodia. Wo wi fərə Filiv. Wo wu cemen. Joon wa shaʼni yi nsər yo bi mi a ji wu faasi a wuyi fərə. Herodia, kuni na ker ŋkfə mi wun Joon. A ta ji a yuri bo a buŋdərə. Bi fo Herod, ku yo vəm Joon. Mo wu kin ji Joon dəra wir wo lajai. I kfənə dərə, wu yi nyəi. Ni na bavti Joon a koŋ fa a yuri vinyo kfə. I bə shi liiv shi kfən na sa'awun. Vishi ve Herodia vinin wu yi boŋ. Fon Herod wa ker kiŋka i wun woŋ. Wu na ve woŋi, a vitu ve rər vi, a wir ve ku'u kin, ve galili fo fe yedrəm. A wa ku'u mi, kə shi ke ve drən wun. Wan Herodia, wo wi no laa, i ceŋ kə dən, kə boŋ fon Herod. Wun ve, wuna, ve kə ŋgani. Wunin suuy, i wan ve ji, ku dor kə fa ke a koŋ ki. A fimdə ka, i mu. A fimdə kə ntoonin, kem ke woŋ, bom kə fo. Wan le wi vinin fə i du. I dzəri ye wo ji, msuuy i fon nnoŋ si mo, i ka ki. Ye wo bini ji ku du. I dzər kə tuke Joon wo ŋgaa wa yndzəv ki. Wuni nyiŋ, i kfən laa, i suuy fon ji ku fo maadə kə tu ke Joon wo ŋgaa wa yndzəv len i jui. Fon yu ke shoʼi.
nina rəm təŋ a bo yo odzə ukən shaʼnin bi kili ke wo yenne wunwan ivə ve ki nganisi ukunen tsənsi nciirə diwudu wiyak tuke joon ki wunin du ilaw shaŋ ishoki tuke joon iway iji iwisho ifoo fonwe wusa idu ifo iyewof wan lim joon ayu ji ayu iri ani tarof inin wi ili dzənrə idu idzəmi vən də sa'ka tatau joon.